Nii. Esimene prototüüp läheb teele. Õue on toodud välja pistik eraldi lülitiga. Uks on seest valgega kasutatud. Garderoob / või WC, mida iganes omanik tahab. Uus omanik on siin märgitud, hetkel elekter on välja võetud, sest kohe hakkame transportima. Aga muidu on siuke. Siin on väike garderoob, siia lähevad siis riided. Siin on väike elektrikapp, nõued, köögid, peakaitse, äraldi õhuaugud, üks siin, teine teisel pool. Ja siis on siin, jõuduma panin lülitid ka, nüüd käivad siis lülitiga tuled. Viimistlus on puidu ja valge, mul alustades meeldib see rohkem, seda kahjuks saada enam ei olnud. Aga on teissugune hele. Ja loft on siis redeliga üles minna. Ja hetkel siis selline köis nurkades ja valge. Siin on siis voodi või siis panipaik vastavalt, kellel kuidas. Ja kuna enamus seinast on aken, siis on siuke tunne nagu õues elaks. Väike redel, millega saab lofti. Noh, siin on kasutatud vaip. Omanik soovis, et ise vahetab välja, kui vaja. Ja väike aken ja siuke see elu meil on sinna.